Hestories sobre'l fin del mundu hai munches, pero poques como la que vamos ver güei. Ocho capítulos nos que vemos la desesperación dende diversos puntos de vista, güei agüeyamos El colapso. ¿Qué asocedería col planeta y cola nuesa sociedá si'l sistema colapsara mañana? ¿Qué principios rexeríen la nueva normalidá? ¿La solidaridá, la igualdá o la supervivencia? Un sucesu provocó'l colapsu de la sociedá y desencadena xuna serie d'hestories independientes en distintes llocalizaciones que comparten la desesperación y la fuxida de les persones qu'intenten sobrevivir. Miniserie francesa estrenada en 2019, fíxose popular mientres el confinamientu de 2020 por cuenta de les semeyances con la situación de la pandemia. Con una duración de 20 minutos por capítulu, ufierta un formatu bien acertáu. Y ye que'l fechu de tar grabada en planu secuencia fai que la tensión vaiga creciendo más y más, metiéndonos de llenu na atmósfera posapocalíptica. Destaquen l'episodiu 2, centráu nuna gasolinera, el 3 nun aeródromu, el 6 nuna residencia y el postreru nun programa de televisión. Directa y respingante, El colapsu ye, ensin dulda, xuna serie absolutamente recomendable. Coles sos 3 hores totales de duración, bien merez la pena cutar un fin de selmana pa vela del tirón.